mwẹ ne ọmwa ya ku, ẹ vbene ọ wa da gbe na. La wo eva ẹmwẹ ne I si a ye airport na na sọnnọ odẹ, vbọ sọnnọ odẹ, ẹdẹ ke wa. Wẹ ne ọ ta. Ẹ o, lare ne iran tama ọguan na. Vbene a khuẹ nonsense na, ha? Vbene uwẹ wa khian okhuo ọba sẹ na, wa viẹ vbe ọba mwẹ evbare. Evbare ne ọ ye ẹdẹgbe nẹ. I wa wẹ ya fẹfẹ ya khian vbe owa ọdọ. A deghẹ te u rẹn ọmwa ọdọ, u na biẹlẹ ye evba nii. Ivbi wa rhie evbare wẹ vbe asọn, ẹdẹ egbe, u do asọ vbọvbọvbọ. Evbare mwẹ o, ivbi mwẹ rhie o, ivbi mwẹ rhie. Ẹ o, ẹ winna ọnia ye na, ẹdẹdẹ winna ọnia ye na. Do wẹ ọdọ iran na wa vbe rhie ọmwa evbare, I wa ye egbe fufu otọ vbe odọ ne I ma miẹn otọ ne ọ rriọ nẹ, I ye wẹ, I kpa egbe vbe otọ. Vbene na miẹn, mẹ obọ ya ye nene owa ọdọ, I wa ye rre owa mwa na, vbọ sunu da evbare na, ọda mẹ wẹ ọkpa gba rre owa na. A ladian mwa na rre, ẹ ti lele wẹ talọ. Ne imẹ ladian mwa na rre. Ọnii rhie ma ofẹn, ofẹn ne ọmwa, ọ i gu ma di, ọ i gu ma di ugha ya. Guy, Osanobua na, ọ rẹn ghe I mwẹ eke ne I yo vbe ẹdẹ a gbe, I ma yọ ni ha ghe obẹ wẹ hin. Eke ne I na miẹn igho ne I ya le evbare ne egbe mwẹ, Osanobua kpa rẹn, ọ ma vbe do rhie ọmwẹ ẹre. I gu ẹguọn wa piẹn phone. Mẹ wẹ kha wa mu pot na rhie evbare na, mẹ wa mu biẹ ọhunmwu na. Ibuẹdẹ. Wa gu ẹre na. Wa hin vbe vbe nana, ha? Ghe, iwinna egbe mu, iwinna egbe mwẹ wa mu mwẹ. Ena ẹ ma kan mwẹ, I ma rhie agbọn mwa rhọkpa, agbọn mwẹ wa rre. Lahọ ni sẹ. Vbene I wa ta sẹ na. Te uwa vbe dian o. Lahọ, ẹ i ghe rre owa. Ẹ i ghe rre owa. Ekhue mu wẹ. Egbẹghẹ vbene iran na wan na gbọn ne egbe gba na, ọ wa dee. Ọ die owa okpia do a nẹ mwẹ okpia vbe egbẹghẹ na. U khian ye ọtẹn mwẹ ya khian liability wẹ ẹmwẹ iwinna nọ ru. Mudia nẹ, rhunmwuda wa nọ wẹ dọtuẹn rre owa, ẹmwẹ na wa fu unu uwa eva. Dọmọmọ ne u gu si a ye owa na nọ a do nọ ọta. Dọmọbọ nọ i wa wọn vbe ẹwẹn ne u gu si a ye emwa na nọ a do nọ ọta. Ẹ, vbene ẹdẹ wa gbe sẹ na, na ma sẹ ne okpia te ya ye iwinna. Ha? Uwẹ i wa ye ọtẹn mwẹ ya khian cargo fi owa nẹ ẹmwẹ ke nọ yo. Ha? Gọvbe de na vbe fi abọ a da, mẹ mineral mẹ biscuit ma dẹ, wa do a na vbe, wa do a ne ma ta. Ekhue ma muẹn. I mwẹ ẹghẹ ne I khian gu uwa talọ, ọ tọn uwa nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. U te do gu ma talọ, mẹ wẹ ma, mẹ u te do nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ je, wẹ deghẹ emwi ne ọ jọ. Ughẹ. Gọ ji, ọ ye gala nọ de fi ẹzi kpoba. Wẹ ghe emwi ne ọ jọ. Gọ, emwa na brother wa zẹ igho yi. A i wa nọ ẹghẹ vbe owa, a wẹ wa feel usana. Gọ, uwẹ wa zẹ igho yi. Uwẹ wa wẹ winna. Alagbẹdẹ khin ya. Alakhui nọ hin. Alakhui winna. Alakhui feed the family. Ẹ ko fi lẹ gbe ru. Ne ọ ma miẹn emwi, ne ọ miẹn emwi ne u ya guan. Emwi ọkpa ne wa di mẹ vbe emwi ya fẹfẹ na. E baba yan wa wu. E property agbọn ma gẹ si a, egbe ra wa na. Wẹ nene owa na ma digba sẹ deba e uniform soldier ne ọ hang lele egbe kẹn. Inu ukpo ne I wa gbe nene soldier, ma miẹn emwi ọkpa uyi otọ, ọ ma miẹn emwi ọkpa ne ọ vbe ru ye emọ. Ah? Avbe property ne gia ẹre vbe ukhu na, mẹ ma like ẹre, ma like egbe rubbish na. Ughẹ uniform ni na, ẹ gie brother jọ, ọ ma gie uwẹ jọ, a ma bi mẹ na la gbodọ hin. Dọmọ dọmọ ne ọ wa hin gie je uniform ni, ọ wẹ te irẹn jọ ẹre ore. Ah? La sasu sasu la, sẹ mẹ a re, sẹ mẹ a re. Ẹ, sẹ mẹ a re, iwinna property, iwinna baba, ọ mu mẹ na. La wo, iwinna dadọghọ mu dadọghọ. Irẹn ọghe dadọghọ mu dadọghọ. So far, uniform ni mẹ ye guan kẹn. Ọ ma jọ eba na nian rrie, ubi ubi ha de yọ ehọ vbe odọ ni. Ah? Ọ wẹ baba mu mwẹ o, true to God. Uwẹ baba gele wa mu mwẹ. Sasu la, ọ ta, ta loghodọ. Eh, ta loghodọ wẹ ne mẹ do wa ni hẹ nọ na nian. Ah, e brother a wẹ ni nọ nian. Ọmwa ne ọ rre owa, ọmwa ne ọ rre odẹ. Eh, iwinna ọre ọ muẹn. A ghi ne iyẹn nẹ rre owa. Ẹ i gie vbe ya. Sister, wẹ vbe tọn na gbe o. Ẹ i gie ne uwẹ guan ka na na rre owa, wa eva wa tota wa ni yọn. Ẹ ma. Ẹ o, ẹ gui o. A i tie wẹ ye na ye na. Na ye na ni, a invite wẹ ne uwẹ na wa san fi uwẹ. A wẹ ta ma invite, mi invite egbe mwẹ. Ẹ i gie na guan kan na, boyfriend mwẹ nọ. Ẹhẹn, e boyfriend wẹ nọ, ọ ma rhie oka ye obọ. Ọni ma i kan wẹ. I? Ẹ o wẹ, ẹ, a vbe tie wẹ ye na ye na. Ha? Nene uwẹ ne ọ guan wẹ, erriọ unu ẹ, erriọ ma unu ẹ, de emwi ne ọ re unu ẹ? Ọ wa wẹ vbe imẹ kakabọ. Ne uwa eva na ọtiọnrẹn na, wa te ẹmwata. Ẹ i gie wa ya kakabọ. Vbe ọghọ ni vbọ, I mwẹ ẹghẹ ne uwa eva, ẹ i gie gualọ rre. So, ikpa. Ẹ mẹ wa te gualọ. Emwi ọkpa ni khian khama uwa. Kẹghẹ kẹghẹ ne I rhirhi ya miẹn, I gie khian khama ẹn, ẹki ne uwa eva do vbe ẹre owa. Do ma ẹki nọ la, la rre ne I gie ma wẹ. Imamọ ẹ i gie. Obẹ wẹ. A khama ẹn wẹ imamọ ẹ. Ẹ o, gbọ, dasa de nẹ nọ do ya gbe ima vbe owa. Ebe ma keke na. Ki keke be nọ mu khian vbe nẹ ke ba ma. Efiẹtẹ. Ẹ mwẹ ma. Vbe mobọ lọ uwa eva re? Ẹ? Ekhue mu uwa. Nana wa miẹn wẹ, wa eva wa khian egbe ne fo vbe oha. Emwi kherhe, Osasu, ẹ mwẹ ma, Osasu, ẹ mwẹ ma. Ọse mwẹ wẹ ne odẹ rre uwa vbe a gbinna, vbe uwa gbinna ba? Brother, ẹ i mẹ o, ẹ i mẹ Osasu nọ. I nọ wẹ vbe ọ gu ukpọn mwẹ ne ọ ki ẹre, ọ na dobọ mu ukpọn fo. Sasu. Sasu, erriọ ya sunu a? Sasu, wẹ guan. Iya. Ẹ o, brother, di na dobọ ye ukpọn, emwi dan ya ua. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn nọ, ọ ma kẹkẹ ne iran ye ukpọn kẹrẹ emwi nẹ. Ọtẹn ne ọdiọn nọ. Ẹhẹn. Emwi ẹre wu yọ wa ugbe. Ọ wu yọ wa ugbe. Ọ gha ọtẹn ne ọdiọn, the problem nọ rrọọ wẹ, ekhue mu wẹ rhunmwuda wa gua khuan. Wẹ ma sẹ ne ọ tobọ uwẹ du ukpọn ye egbe uwẹ khun. Ye na miẹn nene igho. Wa na miẹn nene igho. Wa na miẹn nene igho, wẹ ma sẹ ne ọ winna. Wa vbe fi ohunhun yọ. Wẹ tobọ uwẹ ma vbe sẹ ne ọ winna. Iwu wa ya iran winna vbe 10 junction. Ni bun vbọ iran hustle. Ẹ o, wa eva wa tota ye owa, wa constitute a nuisance. Wa vbe nu wa ru ẹdẹ a gbe, evbe ohanmwẹ gbe ima. Rhie evbare ni ma. Ẹ, ne I khama wẹ. U bẹghe Olidara, iwinna Olidara na. Iwinna ne ọ khuọkhua, ẹ nọ. Ẹ i girlfriend mẹ o. Na miẹn wẹ, ya din Indomie rre. Epa Indomie na wa win o. Wa vbe do evọ. Epa Indomie na, wa ma kẹ, na miẹn nene igho. E girlfriend ọ din Indomie ni rre. Ẹ o, uwa na vbe a winna vberriọ, a wa. A wa ne ekhue na mu uwa. Ghẹ ne I wa tama uwa, kẹ na kpa. Kẹ na kpa, ya wa ba ẹre. Emwi ne ọ kan evbare, wa khian gha miẹn ẹre. Yes! Erriọ khian nọ. Erriọ khian wa nọ rhunmwuda, wa sẹ ne ọ winna. Wa eva na, wa te vbe sẹ ne ọ ye owa ọdọ, de emwi kherhe. Wa sẹ nẹ. Brother, ghẹ gha ta vbe nọ. Wa wọ mwẹ o. E property wẹ i ma khin. E property nọ ni. I mẹ kẹ Osasu, e property wẹ ma khin, brother. Ọ ghe de nọ, ọ ghe de nọ ni. E baba gbọn ye wi wẹ, I ma na koko wa isalẹ bẹ nọ. Ẹ o, de baba rẹn ghe ru wa khian ye, ma sọ ọ su wa ẹmẹ. Rhunmwuda e baba ma rẹn ghe ru wa khian do a frustrate. We a ghi rẹn do wa vbe frustrate baba wu sef. God forbid. Because problem wa khin. Ah, we, egbe ma ghi ọkhe nọ ma rhunmwuda uwa. Ẹ na wẹ, Osasu, ẹ na rinmwẹ ma. Wa kpa ne ẹvbo na. Ghẹ ne I wa khama uwa, ẹ. Uwa ma na ya winna iwinna Olidara. Uwa ma na ya winna iwinna ni, wa ya gba ashawo, erriọ wa sẹ. I khama uwa ni, erriọ wa sẹ. Uwa ma na wọ ni, ọhanmwẹ khian gu uwa wa vbe owa na. I ghi rhie evbare rhọkpa ne uwa, avbe ne ekhue mu. Ọnọkpa, emwi uwẹ wa taba, ma ẹdẹ clear o. Ah, o. Emwi ya nọ rre owa na, property ya nọ rre owa na, obọ ya hin, uwa na ma ye property wẹ ma gbọn. Ah. Brother, come. Take care for the okwa, ma mi na ndo check it. Brother, emwi rhọkpa i rre owa mwẹ, egbe ima ọre a rre owa. Emwi rhọkpa i rre owa mwẹ, egbe uwa. Mẹ kherhe uwẹ a? Te baba ya wu si ma, ẹ, ọ wọ ghi rre ima. Mẹ ọre uwa. Ẹ o, ẹghẹ ne baba ya wu, ọ vbe gbẹn ye ebe wẹ ọmọ ẹghẹ ọkpa ne irẹn rhie ye otọ ne a ya koko uwa. Brother, wọ, ni, brother. Ẹ o, ya gha ọmọdiọn, ọmọdiọn, ọ wu ye ẹmẹtian. Ẹ? Ne ekhue na, vbene uwẹ wa khian ghi kpa sẹ na na, u mwẹ, u ye ugbo, u ye oko, u mwẹ ne u dẹdẹ gu agbọn ye, wa beast, uwa zua. De egbe ya wa ya zua. Iwu wa eso wa rrọọ na, ni gba ashawo. God forbid. Iran wa make ẹvbo dọ. Eso rrọọ ni ẹvbo na vbe runs. Ni fix enezi rrọọ. Ẹ, wa gua wọ ni. Kate kate ya sẹ Olidara ni khama uwa vbe nodẹ. Ẹhi wẹ ma miẹn. Brother, mẹ ti wo Olidara o, I ya kighe rre, yo kighe rre. U ma ghẹ, igho na a na erhunmwu ne ọ sẹ ọmwa obọ. Igho a i sẹ uwẹ obọ nẹ, wẹ ọ ghi yan rẹn. Wa mẹ wan. Another man money na picture. Another man money na picture, ọ zuọ. Wẹ ma gha vbe Olidara, iran tọ sẹ, baba ma tọ. Rhunmwuda akpa wẹ baba rẹn ghe Olidara, a na erhunmwu ne Olidara wa zuọ wa. Ọ wa mwẹ gbe u zuọ. Brother, emwi ya ne baba wu si, a wẹ nọ, a wu si, a wu si ma ẹnu ẹ. Hẹ, wẹ na miẹn ọta yo, a mwẹ ti a gbe unu a do wa. Madam Dresser. Iye. Abo wa. Baby, how is you now? Ave igbe khian ba. Aga khian. Anything for me. Emwi rrọọ nuẹn, ghe avbe emwa mwẹ kherhe kherhe nuẹn, sokpan ovẹn na tua gbe ebo. Wẹ wa mu egbe uwẹ na lele ovẹn, wẹ mẹ ghi winna na ma khẹ ku wẹ. Amare nẹ, are nẹ wa khian gba. Ya ma tota ye wa nu a gbe mwẹ. Mẹ vba sẹ evba nene iwinna ne uwẹ ta na. Iya, I miẹn igho vbọ nian? Money dey. U miẹn igho, miẹn igho vbọ, ufuọfua gbe. Ẹ i lele ovẹn, deghẹ erriọ nọ vbe a de kharaji. Wẹ vbe I mu ẹkpo mwẹ kevbe card mẹ vba. Avbe ekhara mẹ dẹ. Imigho vbe e customer mwẹ so rọ, ne ọ pay 20,000 a day. Iran eso pay 100,000. Igho rre. Vbene uwẹ ta na? Yeah. Ah, yo, wa mi igho vbe sokpan vbe a mu ekhara. Wẹ ya sie, wa sie, I khian like efu wẹ ne ọ wa je mẹ. Ọni sẹtin mẹ, avbe ekhara e dẹ a. Mu ẹkpo mwẹ, card mẹ vba. Avbe mẹ, wa sẹ customer isi a. Mẹ ti yan ekhara, wẹ, yẹn ma mẹ. Ya ma ya lele ya gbe na nia. Vbene u ta na. Yo. Ovẹn na bu gbe tẹn mwẹ ma oru sie. Wẹyọ, wẹyọ ghẹ, a rre nẹ. Rhie ẹgbẹn ya. Ẹgbẹn ya. Ọkpa. Wẹ sẹ. Iya. Wa ya, keep on trying. Understand? Yeah, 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 yeah. Yeah, try. Ya sọ ghe Malachios, AKA Amamẹyotọ, rhunmwuda ọghe ọmwa. Ogie ma vbe ni ghẹ, Malachios, AKA Amamẹyotọ gele wa nọ. Ebo vbe tọ vbe la mu ekhara nuẹ ya sie. Malachios, ogie ọ ya gbọmwa wa. Ọni vbe igho. Mama, bo wa? Iye mwẹ kọ. Ẹhẹ o. Bo khian? Vbe na vbe ye? Avbe kpọnmwẹ Osa, ẹdian vbe vbo? Avbe kpọnmwẹ Osa. Ẹki vbe vbo? A ko fuẹn yo fuẹn rre. Anything for me? Ọrọ, nọ na ye otọ nọ. Ẹko. Iran ye mwẹ. Ẹko. Wẹ sẹ. Ọma, wẹ sẹ. Khian khuẹ. Ọma. Wẹ ko gbe khian nẹ. Ọma nene. Come on, me. Kọ. Ọma khian zẹ kpẹ. Kọ. Eh? Ọma zẹdẹ rhie ekhara. Ivẹ miẹn ye owa. Kọ. Kọ ye. Mẹ te vbe asọn na fo. A vbe rẹn igho na. Ọma vbe ni. Ye, kọ bo wa. Hi, wa vbe rre. Mẹ wẹ ka bu. Ah, vbọ khin? Vbọ sunu na? Emwi okọ ni wa da wa khian na. Wo nu wa vbe do rrie. Ọ guọnọ la rhie card mẹ. Bu vbe ma ke card. Card mẹ. Ọ bẹ ne uwẹ rhie vbe uwẹ ni, ọ wa di mẹ. Vbene ọ da ba ẹre, ne imẹ ne ọ la uwu ovẹn do a collect nene igho, egbe ma wẹ mẹ. La rhie card mẹ gu mwẹ ma kẹ ni kpa tẹn mwẹ. Osanobua. Eno Osanobua, Osanobua wẹ ne uwa zọlọ idara. Ọ wẹ Osanobua. La rhie card mẹ. Wa vbe do rrie, ha? Nene igho akpo, akpo wa rhie ukiagba. Vbene ọ gu akpo wa rhie ukiagba yi. Ne uwẹ rhie ne igho ẹwẹ rhie vbe uwẹ. Ha? Awo igho ẹ, ẹ i ye. Mẹ ne ọ khian rre do a rhie ẹvbo. Mẹ ẹ kpe card wẹ. Ẹ u mẹ vberriọ. Ẹ dede a fa mu ẹvbo, a khian miẹn ẹvbo. Wẹ ma igho lọghọ na khuan. Ogie okhuo na wa. Wẹ ma igho lọghọ na khuan. Na, na, do a rhie igho. Wẹ ma igho lọghọ na khuan. Di igho nọ lọghọ na khuan. Wẹ ma. Di igho nọ lọghọ na khuan. Mẹ ne ọ ke owa rre do a rhie ẹvbo. La ni sẹ. Eh? Ghẹ ni tama wẹ, ne ọ na wẹ nọ, ne ọ na wẹ nọ. Ọ ma vbe, I miẹn 200 a wa gua. I collect 200 vbe ya. 200 naira igho. Bọ ẹ de nọ sẹ. Ẹ igho. Ẹ ukiagba de nọ khian sẹ. Ọ wẹ igho nọ. La nọ rhie khian odọ. Wẹ khua. Wẹ rhie igho ẹ. Igho, igho, igho rhie. Ẹ degbe la mwa. Ẹ degbe ire. Wa khian vbene wa khian ni. Ẹ degbe la mwa na yeye. Vbe ọ kẹrẹ ne wa vbe khian, ne wa vbe khian vbe ẹre na, ọ vbe do rrie. A ma i khian vbe ẹre na nian, ọmwa mwẹ ọ khian mwẹ khian je. A? Ẹ te nene kie, ẹ tọ lakpa la wawa. Ẹ khian, ẹ je, I ma rẹn. Wa khian o, ẹ degbe ire. Ehun Sasu, I de ohian hustle. Ọ ma hian zẹkpẹ. Ẹhẹn, Aje, ikoko ukpọn ye uwu owa mwẹ evba, egbe unu rọ. Ọmwa ne ọ gbe uwẹ la, u kere bu mwẹ wẹ. Ọ ghe de nọ khin. Eh? Dẹdẹ ne ima ke suẹn ke egbe ikpolo. I ma miẹn vbe ọ ya ọkpọn, ukpọn ne egbe mwẹ fo do a wẹ. Dẹdẹ ne I ke suẹn ọkpọn wẹ. Wẹ dẹ wọ ni wẹ a khian, ẹ tua ya hustle, wẹ ya hustle, wẹ a rre, ọhọn ne ọ gha wan ne okpia ọki vbe asọn, ovẹn a tua, ọ tobọ wẹ ọkpọn wẹ. Wẹ na huẹn iwinna nọ ni khin. Ọna Osasu. Ẹ, mẹ wa nọ. Ọna Osasu ni mẹ a de vbe ẹre, mẹ koko rriọ vbe emwa na. Dughu de vbe ẹre. I miẹn wẹ nẹ arọ. Ọhọn ni gbe arọ, ihọ. Okay. Mẹ ma gui o, afianma rrọọ. Ya ke iwinna deba. Iran ko de vbe ẹmwẹ ọkpa rre. Ẹ, mudia. Ẹhẹn na, I de vbe aghọmwẹ ọkpa rre. Since uwẹ ti gu mwẹ họe. Ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma dọdẹ mẹ gbe. Gie wa ọdẹ o. Ọ ma gu ẹgbẹ ọdẹ. Nene ukpọn, I ya ye ẹbun. Ẹbun? Ifo eva ọhọ ifo nẹ. Mudia nian, Ija. Ku mẹ. Wa hurry. Iya. Ni igho mẹ ya de vbe akhuẹ. Sasu! Hẹn? Ẹnẹ dia emwa na rhie igho ne ọ ya de vbe akhuẹ ne u ya kpọn. Ọ fo nẹ nian. Uwẹ rhie vbe akhuẹ nian. Ọ ma, I vbe ghe ne I khian lele ruẹ talọ. Mẹ, de vbe akhuẹ 200, 300 khẹ mwẹ. Uwẹ? I wẹ ne u de vbe akhuẹ 200, ye 300 khẹ mwẹ, 300. Mẹ gele wa ya giẹghẹ khẹ wẹ. A gha gbe. A rhie iwinna. Sasu, ẹ danmwẹ mwẹ o. A khian. Ma sa gẹrẹ a nọ ẹdẹ khian gbe. So, I wa ọkpọn, I wu ye uwẹ, ọfọ afọ, mẹ vbe de pure water ni ya kpa o. Ba mẹ evba, ọ ya vbe wa hin dry cleaner. Hey, ọghọgbọn na hin, my sister. No be small money. Ije, I ẹgbẹn wẹ hin mẹ mẹ, afa, business na, ọ ye wia ya, Sasu, ẹ na vbe ta kherhe kherhe. Na that one you dey talk small small. Money dey this Olidara o. Igho rọ ye na ghe ritual, as in mass ritual. Ya deba na, na wẹ, ẹ wẹ ma na vbe ha mẹ kẹ do a de, na wa debe vbe ba ẹro nọ, ha? Ẹ, ne I khama, wa wẹ card vbọ? E card. Ẹ na, e card ne iran rhie ne iran ni. I ya wẹ card o. But mẹ i vbe igho ne mẹ ya wẹ card, emwi ne ọ wa sunu, a rre unu ka wa gu mẹ. First day ni ya ka wa la lẹga, egbe avbe emwi ne ọ pay 1500, iran ya pay the card. Yes, na. Ọmọ, you na big babe na. Wẹ mudia, ya na touch I touch na. Wẹ debe na wa viọ ẹre. E sharp. Mẹ a rhie ọna gba vbe akhuẹ. A ma fian lebe nọ rrọọ. Ẹ o, a ma fian, wẹ fian. Mẹ na vbe si mwẹ lebe. Iye te vbe judge lebe. A judge lebe nian. Wa gbe price ọghẹ shi ye kẹ. Ghẹ na. Expensive babe. Ẹ ri Olidara International. Na so. E business na, emọ na wẹ ni kuọ. Ishe. Ẹ o, Aba, bye bye to Aba. A wa wẹ business na is a gadget. Iye, imẹ bẹghe ba ẹre wa mẹ cross bag. Come on, me. Ye mẹ. Come on, ma. De do ade. Ẹ ti ade ni, mommy. Eni mwẹ Osasu, Olidara khian na wẹ ni gu wẹ. U te khian rre o, sokpan mẹ mwẹ Olidara vbe ni vbe zigho na. Mommy, ẹmwẹ bugbe, mẹ wẹ bugbe wọn mwẹ rhia ẹre. Wọn wẹ, wẹ na zẹ vbe odọ ba na vbe a zẹ vbe edian. Uki a wa gba na wa mu ya. Ọ wa bun vbe obọ, mommy. Ẹ ma ta te nọ. Ọmọ. Mi. Okay, mommy, 1000 hian zẹ. Wẹ wẹ 30 days nian, wa zẹ 30 days, 29 gha wọ ọkpa vbe a ghi mẹ. Emwi ne ọ sunu is that a card, I sẹ card ya ye owa. Ẹ na wa suẹn na. Akhuẹ ya rhie card rre. Ẹ o. Wẹ dede gbọn ye otọ nian. Ya gbọn ye otọ rhie ebe mẹ, okhian ebe nian. Kọ, ẹ gia miẹn igho mwẹ na, I ma miẹn o. Mommy, vbene uwẹ wa do khuọ ba sẹ na, ọmwa ne ọ wa miẹn uwẹ na mu igho uwẹ lẹ, ọ ma gha gbọn na gu irẹn. Ọ miẹn rhie 40 leaves mẹ. Ini igho nọ? 150. Ẹ, rhie rre. Ọmọ. Wẹ si. Degbe ni wẹ ye otọ. Oya. Mummy, wa tie wẹ? Peter ma gele ni. Okay. 1000. Wa gbẹn date na ba ẹre. Come on, me. La o, ẹ gia miẹn wẹ ima miẹn igho mwẹ o. Ẹ o, ẹ gẹ fian ma fian mọ mi. Nọkpa nọ zẹ obọ mwẹ wa họn ẹ so wa. Ọ ma. Kọe. Ọ ma o. Bye, sir. Iye ọba. Ọmọ mi ọba bọ. Kọ egbe ero. A vbe kpọnmwẹ Osa, kọ. Wọ hairdresser nọ rre emwa? Mẹ nọ. Okay. Kọ. Sister, eni mwẹ Osasu. Olidara ẹ i ru. Ẹ na wẹ ne I wa vbe van ni gu wẹ rẹn. Olidara? Eo, ya te gha zẹ nẹ, sokpan I zẹ ne ọmwa nẹ. Ọmwa ye emwa na nene. Wa ya vbe gu na wa zẹ Olidara. Erriọ ne ebọ wẹ vbe taba wẹ rẹn vbe zẹ ne ọmwa nẹ, ẹ na vbe make understand wẹ ẹmwẹ ọgbungbe. Ẹhẹn, dọ I vbe zẹ vbe edian, zẹ vbe edian, uki agba na wa collect ẹre ọkpọlọ. Vbene imẹ ye, uki ke gba, imẹ deliver nẹ. Ighe ne ọ yan nene. I ghi vbe explain my neighbor wẹ ban, ọ i na vbe zẹ. Emwa na ke ọzọ, ọzọ Olidara ne uwẹ, ọzọ igho ne uwẹ. Ọ zẹ mẹ ban, ọ zẹ. Ẹn? Okay, u wa tama ẹn wẹ uki ke gba, u rhie igho ọghẹe nene. Exactly, erriọ I wa khama ẹn. Ọ na wa zẹ igho ne uwẹ. Ọ ma vbe mu mwẹ. Ẹn? Nene ọ khuẹ na kue wa ma kherhe o. Eke ne Madakios na wa zẹ igho ne uwẹ na, Vbene igho mwẹ khian wi. Ẹ o, Osagie wi o. Gọ enia. Eni ọ rre evba, iran ye Osamagbe ọghe mwẹ. Yẹn nọ, ẹhẹn, yẹn nọ. Ọ zẹ mẹ nẹ ba. Do wọ ghe nọ, ẹ ti vbe nọ ẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, deghẹ nọ ya wa zẹ kherriọ. Ẹhẹn, ya zẹ. Ya zẹ, ya zẹ nuẹn. A i wa suẹn vbe na. Ọghe na. Ẹ o, ẹ gba ẹvbo na. Rhunmwuda vbene imẹ wa ya ke owa deba, obọ ẹwunwun mwẹ na, ọ gha fi erhẹn kpakpakpakpakpakpa. Ẹ i mẹ ya kie so mu fua do tota mwa. I na i 5 naira ma gọn mi mẹ vbene imẹ rre emwa na na. Igho erọ akhuẹ. Ọma. Isuẹn. Sa nọ gi iwinna rre. Isẹ, isẹ. Eni wẹ ne I wa vbe gbọn ye otọ, da ma vbe zẹ vbe na. Ẹ, wa gbe Madam Salu ye evba ni. Okay. Ẹ, wa gbe Madam Salu ye. Ah, ya wa zẹ. Ya zẹ. Ọma. Akhuẹ yi nọ nia. Ẹ, ọma. Ọma, hin ovbi ẹ. Akhuẹ. Kọista. Hin o. Ee, wonder, ukike wa gba wẹ rhie igho rre wẹ ke do rhie ọghe uwẹ. Ọ na vbe a ma, ọ de dara. Ya wa zẹ, ọ de one five ne I wa miẹn, I ya suẹn. I wa ya one five na wa ya suẹn vbe akhuẹ. Rhunmwuda wẹ ighẹ nene store, emwi rhọkpa ghi rrọọ. That attachment vbe avbe to inọ. I ya suẹn ya dẹlọ yọ, emwi rhọkpa ghi rre nene store, avbe emwi wẹ na ghi rre. Ya suẹn ghẹ, e ya get as e be. Hey, iwinna na, ẹ o, emwa na miẹn na fashion. Iye, iye a miẹn vbe ka na. Hey, my sister. Wa. Ọbava. Ọbava, vbọ khin, vbọ sunu? Actually, I wa bẹghe wẹ, u khian gberra. Get wẹ. I get wẹ. Ẹ na kele do na. Wẹ ka tu mẹ. Wa vbe ya obọ ẹghẹ okhuo nọ mwẹ igho. Wẹ ne wa bẹ igho obọ mwẹ na na, ọ na họn ne u do tuọ mwẹ. Ọ gha gbe a gele wẹ ka obọ na, ọ na igho, get wẹ. Vbene u miẹn mwẹ na, contractor ẹ i khin. Contractor, contractor mwẹ contractor, big contractor nọ winna with government ẹ i khin. Ẹhẹ, ọ gha re ọna nọ, ne ẹ i vbe rhọkpa. Ever since u gele wẹ I le wa na, I ma tuọ wẹ. Imẹ gualọ okhuo ne ọ wegbe obọ, ne ọ gu mwẹ rhie igho mwẹ, ne I ya ye igho ya mu agbọn rria. Ọkhọn I do ye igho ya ru ọdọ na ghi bẹsa, ne ọ ya dọ zua. Okpokpo vberriọ, ẹ i ni, u get me? So, mẹ wa bẹghe uki igho ban, I na wẹ okhuo ne ọ de industrious ẹ okun. I na wẹ ọna okhuo ọdọ mwẹ wu ghi. Uhan, so, I bẹghe wẹ vbene u ye te ya obọ, mu igho na wẹ, a rhie ẹtin nuẹn, wa ẹtin khin igho. So, okhuo ni ne ọ gu mwẹ rhie igho, ẹ i gualọ. Very sorry, any more investors? Ọ ma yan nẹ. Wẹ ne u do a khian, vbene I wa ke igho na, igho ọmwa rhọkpa guan. Ọ wa sẹ egbe igho, mẹ vbe family mwẹ, ima wa fian igho. Ọ wa sẹ egbe igho ne ima mwẹ ọse. Problem ẹrọ, I bẹghe wẹ vbene uwẹ ko wẹ business. I hope wẹ ẹdọ vbe ya ye ẹtin mwẹ. By luck or by chance? By chance, ẹ ma wu wa. All right, all right. Do a khian la o. It's okay. Wa ẹko. Family of the woman. Mẹ ne ka bi ba ban, ha? Ẹdẹ a mu a do le window si nọ abọ na. Iye, la ya rhie ne card rre nian, rhie igho rre. Kọ. Kọ. Enu ta gie a ye vberriọ o. Idobo rrọọ ye. Wẹ 500 naira zẹ nuẹn. Kike gba urhi igho gu mwẹ. Iran nẹ ye, afianma rrọọ. A mu mwẹ igho lẹ o. Sa ju lẹ la mwẹ egbe o. Ẹ vbe la wẹ egbe, Esamẹ, imẹ wa vbe lele unu vbe la wẹ egbe. Ulẹ ni gele la wẹ egbe. Rhunmwuda, olida ni mẹ, olida ni mẹ zẹ igho na mu imẹ igho lẹ. Igbadigbada mu ẹre. Ọ si afianma na fian. Igbadigbada ya wa mu ẹgi mẹ. Ọ ya mwẹ tama wẹ vbe mwẹ, a mu mwẹ igho lẹ. Ọma iran ne u ha ye. Emwi rhọkpa i sunu ye wẹ ma fianma. Mẹ vbe ma fianma rhunmwuda, mẹ wa rẹn uwẹ wa sa. Akhuẹ nọ nian. Ọ ma. Ọ ghe owiẹ o. Ẹ rre vbe owiẹ. Ọ ma. Ẹ rre vbe owiẹ. Ọ bọ ghe ota, vbene ọ do ghe nẹ ye. Ọ ye ne uwa rẹn. Ọ ma. Ẹghẹ ne a vbe khian emwi buan nẹ. Kakabọ, khian zẹkpẹ. Khian o. Ma o. Ọ. Iye ekhọe ni ọ ma ru ne ọ rhie vbe igho ni ebo ni. Ọ mu mwẹ igho lẹ. Ọ wa to vbe. I gha mu ẹbọ gbe. Ọ sọ egbe. Mẹ, ọ ma wọ ọmwa ni khin, ọ wọ ọmwa ni khian mu mwẹ igho lẹ. I khọe, mẹ ye khọe. Ẹhẹn, mama miẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Kọ. Sokpan, I vbe zẹ ne ọmwa vbe nẹ o. Wa hia. Kpavbọ. Ne u ma na rherere, I rhie igho wẹ ba izẹ nẹ. Ọna kpavbọ ne uwẹ na gu uwẹ zẹ ọmwa vbe na nian. De te imẹ gu uwẹ mwẹ igho vbe nian na, wẹ wa zẹ obọ eva nian. Iya, jaja ne ọ rre emwa rẹn. Ẹki vbe mobọ rrọọ vberriọ. Ya advice wẹ la wo gu, ẹ ya zẹ igho ne ọmwa ne ọ mu ẹre igho lẹ. Mẹ, a mu igho mẹ lẹ. Ne iran na wa ta ni wẹ leader ra wu igho gbe, ọ ghi mẹ. Ẹgbe. Irẹn vbene I ya si igho mẹ, erha ma na gha sa mẹ, iye ya sa. Ọ gha mwẹ emọ, ivbi ẹre ya sa. Ena mwẹ emọ etiọnrẹn, ẹgbẹ ọre iran rhie igho mẹ mẹ, igho mẹ ọ gba. I trust you. Igho ni tọfa khuan. I trust you, mama, I trust you. I vbe tama ẹre o, I na wẹ nọ ni ka zẹ obọ, I na wẹ irẹn sokpa. Tama ẹse. Tama ẹse, dọ miẹn ke na mu ohan. Wẹ dọkpa dọkpa wa vbe rẹn owa ghẹ. Kọ mama. Iran zẹ kpẹ o. Ọ ma o. Kọ. Irọ ikẹ ni gbẹfo. Na gbẹfo nẹ ban, I ye ka dọ rre. Ọna wa rere rre ọ wa ya. Ọba. Erriọ emwi vbe khian vbe agbọn. Iye mwẹ. Emwi ya ma ye ẹtiẹntiẹn wa. Ne ọ wa tota ye evba ni ne gba uye che dọghẹ ni, ne ọ na ye vbene a bi gai. Ẹtiẹntiẹn gha zọe. Ma rẹn igho mwẹ ẹtin, ghẹ i lu ẹtin. Ah ah. Ẹhẹn, come to think of it. Ọmwa ne ọ zẹ igho na na. Osanobua ne gie gha Osasu, ọ gha Osasu ọ zẹ igho na. Ya so wẹ ihian wa wọn nẹ kakabọ. Ihian wọn nẹ kakabọ. Ne dọlegbe la ẹria ni yeye, ọ wa collect ne ọ collect na nẹ, emọti na, ọ wa return ye ivbi ẹre gian. Rhunmwuda ẹ ti do rhie ẹki ye ọmwa obọ. Ẹ ti do gbe ẹki ye ọmwa obọ. Eke ne imẹ na ye Osasu na vbe ra. Wa vbe ghi mwẹ Osasu o. Ọ do mu ẹki rhie ye ọmwa obọ. Iyi, ọkpa, ọkpa, ẹwẹ, ẹwẹ. Osasu ọkpa. Mẹ vbe a rhie igho, Osasu vbe a rhie igho. Oh, ah, Sasu. Emwi ya ye. Emwi ya ma. Wẹ vbe vbọ? Avbe kpọ Osanobua. Eva sisi ne I ya miẹn ruẹ vbe uwa ni, ma wẹ na guan ni. I na wa do a gualọ ruẹ kẹghẹ ne iran dee. It's unfortunate wẹ I ma miẹn, I gualọ ruẹ sẹ uwa si gba nene. I ma miẹn wa. Emwi rhọkpa ma sunu, wẹ wẹ ọmwa vbene imẹ wa ye, I wa dey busy, working class lady wa khin. Ẹdẹ gbe mwẹ ye owa, ẹdẹ vbe mu ẹre na vbe la owa. Emwi ne ọ rre evba wẹ, no need of beating around the bush. A ti wa biẹ emwi na gualọ vbe asẹ levbe emwa na a ya leka ludodo ya wẹ na zẹ odẹ yọ. Uwa leke unu na bẹghe ni, u levbe wa muẹn. Erriọ kẹkẹ. Emwi ne ọ rre evba wẹ, enu wa miẹn mwẹ na, eni khama wẹ vbe ẹdẹ uka ni. E contractor ẹre khin. Ẹhẹn. So, vbene I ta ẹre vbe ẹdẹrriọ, I ye vbe ta na. Emwi ne ọ rre evba wẹ, I wa wẹ mwẹ wẹ. I ho ne ima wẹ gba siri ọkpa, I ho ne uwa girlfriend. I ho ne I igho mwẹ ni ne ọ gu mwẹ ya rhia wẹ wa. I want to spoil, I want to spoil. Inu igho wẹ imẹ na, ọma, idobo rrọọ, problem ọkpa ne ọ wa rrọọ wẹ, wẹ vbene family ma ye, wẹ vbe irẹn ma vbe ẹvbo na. Ọmwa ne ọ wa ti mu yi ima, ẹmẹ wa gualọ. Okpia ne ọ wa ti tu koki mu, ọ wa koki, ọ wa tin hẹ ne ọ rre family ma wa mu yan ru. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ ma tẹ mwẹ igho, mẹ vbe family mwẹ, mẹ vbe emwi ne ima ya ọmwa ni. You understand the thing? Igho problem mwẹ, I'm a contractor. So you need ya wẹ wa. I want to spoil you. Ọma wa mu egbe wọn wi ma nian. Ye wa. I like igho. Erha ima ye vbe family. Mi a yi igho ya rhia wẹ rhia tuẹ nokpia, tuẹ nokpia ni ya rhia wa, wa do piere piere, wa bẹ wẹ, ena wa wia rre igho wia lele iran. Mẹ! Ọ ma do kha vberriọ. Edo vbe rọ, a miẹn egbe. Ọma. Vbene ọ ta ni o. Emwi kherhe gu wẹ ne u vbe ya mẹ. Mu bọ wa gbẹn bank mwẹ rhie na. Wẹ wu ota u ya rre. Wu ta ya sẹ. Iye iri wẹ na miẹn wẹ ne mẹ do gie owu mẹ ma wẹ. Wẹ is obo wẹ you fall into my house. Wa so mẹ wẹ a wẹ. Ni ya ma. Ọ ma de wu kha vberriọ. Festus in Oga. Kọ. Festus. Wa ko. Wa na ma. Contractor. Na ti mu yi mẹ. Ẹ mu igho rre, wa hẹ relationship. Ghe o, egbe vbe ye. Owa mẹ te dee na. Madam, wa kpa wa rre na. O, wa kọ. Ghe, I te wa need igho. I need igho rhunmwuda store mwẹ. Wẹ wa te store mwẹ vbe rhọkpa vbe rrọọ. Emwi ne iran wa nọ rre. Imẹ, vbene a ghe eyelashes, enezi, avbe weave-on, attachment, imẹ vbe store. I te wa need igho, I na wẹ, imẹ do gha miẹn rhie mẹ vbe igho mwẹ ne ọ gue wẹ. Ọ te ya vbe die owa wẹ ni do nọ wẹ. Afianma te rọ ni, ẹrọ ni, I na miẹn igho wẹ nọ. Igho wẹ nọ. Igho nọ. Ẹ nọ. Ẹ la dẹdẹ ne u te ni de nene igho yi. Ẹdẹ Monday, do wa miẹn rhie mẹ, Monday si ke ya jẹki. Monday afianma ẹrọ ni. Wa miẹn rhie mẹ. Ya miẹn rhie mẹ. Ah, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ, ọ wu wẹ nọ wa ru bẹghe ne imẹ wẹ koko ye uwẹ obọ ni. Ọ mwẹ ẹghẹ ne I ya ni dee. Ya wa mu eya. Okay. I ya wẹ emwi ọkpa. Ẹ baba na. Ẹ baba na. Wa ma vbe rriọ. Ọmọ, I wa rrie werriegbe a rrie store. Ọma. Wa khian zẹ kpẹ o. Ọma o. Ẹdẹ Monday khare. Wa miẹn igho rre nẹ. Iya. Ọghe ne ọ taba. Wẹ worry. Ọ ke sẹ ẹdẹ Monday ni. Ne iran vbe do zẹ gbe igho ni. Uwẹ miẹn miẹn ne ọ tuan ẹtin. Sister, ya khian. Ẹgun mwẹ ọ gu travel vbe Sunday vbe ota. Ya rrie. Ode 11:30 vbe asọn, ẹgun mwẹ ọ gu travel. Ya kpa. Ya khian ma. I know what I'm doing. Sasu. Ọna ya khian. Ọmọ na di na khian bẹẹ. Nene weave-on kẹghi ma. Original te nọ nẹ, ọ vbe khian ba. Emwi ne ọ zẹ khian na khian wẹ, miẹn okhuo ni nẹ dẹ ni hairdresser ni. Ne ọ gha nọ mwẹ igho, wẹ ne I rhie igho ni vbe ẹdẹ Monday. Ẹ khian gu khian, igho rhọkpa gue mwẹ. Ne I khian ni miẹn rhie nẹ. Ọnii ghe ma wẹ, ighe hairdresser ni uwẹ lu ẹre. Ẹ, ọ ta wẹ ta vbe unu na. Ọ ta wẹ ta vbe unu na. Avbe imiowo ne uwẹ ni avbe zẹ, wa na wẹ I na miẹn igho. Then, de ke uwẹ ni na, eke ne uwẹ I na miẹn igho ni ya dẹlẹ avbe izẹ ni rre. Ẹvbo ne uwẹ vbe dẹdẹ gbe. E business na, ẹ o wi wa fi obọ yi. Again, a calculate, a lo. Ma blame wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Iya. Ne kherhe te ta ẹre nian, ọ vbe ne imẹ ye mẹ lo igho, again mẹ lo. Ẹhẹn. Uhunmwu igho wa ko save ye one permanent place. Mama, wẹ na Saturday. Igho rre bank, igho gbe imẹ vbe owa. Ya rhie nuẹn vbe ẹdẹ Monday, ẹgbẹrẹ Monday. E bank ke vbe na, ya vbe a to ghe ma wẹ a. Ah, ah. Mẹ ọkpọ na mẹ die phone. Hey, Osanobua vbe hiri igho na. Eh? Hey, ye, u miẹn ẹtin ne ọ khian mwẹ dee na. Irẹn ya ru. Ọ ke wa sẹ ẹdẹ Monday, ya wa miẹn ya gu. A gualọ vbene iran ya miẹn mwẹ igho. Imẹ na rhie gie vbe ẹdẹ Monday, vbe ọ egbe vbe rrọọ ẹre. Hey. Ẹ wo, Sasu a i la na. Sasu! Gua video call. Mummy, miẹn, ọghe oki ne ọ wa fo na. Ọ ma i te gba na. Iran ghe ọ ma gba, sokpan nene igho gba nẹ nia, I wa rhie ẹn ye obọ rre. Ah, ẹ wẹ dia. U rhie ọghe akhuẹ vbọ? Ẹ o, wẹ gha zẹ ọghe akhuẹ ne ọ gha ghi mẹ, ma rhie ẹn. Wẹ ne I wa gie ẹgba sẹ ọghe obọ. Mi. Ẹhẹn. Ọ wẹ wa ma o. Ọna ghi ọ ghi mẹ. Wa ma. Wẹ sẹ. Ni ena fua ni ẹghẹ ne imẹ zẹ na. Igho gha gba 3 days gberra. Ọ ke do rhie igho mẹ. Oh, ọ kẹkẹ na rere a deliver nian. Igho rere na. Oh. Ah. Ya increase igho wẹ. Ẹmwata. Ya wa increase ẹ. Wẹ sẹ, mummy. Uki ma zẹdẹ gba na wa rhie igho ni mẹ nẹ. Ao, ya increase igho wẹ. Eri ya guẹ. Ọ wa ma. Come on, kọ. Wẹ sẹ. Ọ ma, akhuẹ vbe dẹgbe vbe suẹn vbe. Ọ ma. A khian gha o. Eye. Khian ovbiẹ. Ọ vbe na ko. Igho ne ọ wa rhie mẹ na, ya wa ya da yọn. Ah, no, no, no. Ọ wa shock mẹ. Iye ẹdẹ mwẹ igho nian zẹ vbe na. Akhuẹ wa mu orhiọn yi wẹ a zẹ igho. Ọghẹ na kevbe ọ wa zẹ kugbe, but ọghẹ na. Igho ẹdẹ rre otọ, mẹ winna sin. Ọ ma ghẹ, ẹ na vbe ya zẹ igho. Okhian gba nẹ na wẹ 11 wẹ ni rhie guẹ. Igho ni mẹ zẹkẹ do a de wẹ rre na. Ọ gba nẹ nian. Akhuo ki gba. Iya. Ẹ ka da yi nẹ. E difference kherhe nọ. A ma rere kpa wa na ba de wa gbọ mwa. I ghi mẹ wa na na. Ẹ nọ. I vbene u ta mwẹ, u gele mu ẹse. Ọga khin. I see pikin wey know, pikin wey sabi. Ọ wẹ na wa khuo yọ. Abi ne imẹ wa zobọ vbe ne I ka do ni wa suẹn a zẹ ya nuẹn. O, iye zobọ ye ko a zẹ dọ wẹ aro ma khọkhọ vbe ta yan mwẹ, ne do a mu ẹbọ gbe mwẹ. Wẹ wa lele ẹkhẹ ne ọ ma vberriọ na. I te wẹ ne u khikhie rre, ọ wẹ a vbe a khu. U wa ya o, ọmọ khin. Ne I wa zọ gha khuẹ na. Ẹ do a zẹ nẹ, wa la rọ ya. Ẹ o, izọ wa rre vbe akhuẹrriẹ nẹ. Wa rre vbe akhuẹrriẹ nẹ, wa rre vbe akhuẹrriẹ nẹ. U wa ya. Iji, ghe Blackie o, udu ẹ ma ko, e Blackie. Ẹ o, attachment nọ fo na. Ovbi ọkhan na vbe ori, I do sule mu sẹ, it is a Lagos Street. Attachment ghi rrọọ, ewu ghi rrọọ, emwi rhọkpa ghi rrọọ. Ije o, ije, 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 ije. Ya je Lagos Street vbe na. Kọye. Ẹ ọmọ, I wa vbe rre. Ah. Uki ẹdẹ gbe uwa rre, baba baba ne u rre nẹ, baba baba ne u rre nẹ. Ah, vbe ọ khin na, igue gue mwẹ vbe na. Ma dẹdẹdẹdẹ sosa. Dosa, dosa na, kia, kia, kia. Ah. Ẹ ti do si osa, I do asa nuẹn nian ya. Ah? Do asa nuẹn. Wẹ wẹ akhuo ki gba. I wa sa ne emwa ya de si na ni vbe vandia. Ẹmwata. Ije. Te vbe tu vbe do si osa, wẹ o si osa wẹ khin. Ẹmwata. Ẹ o, uki mẹ te gba. Eni wa ya winna iwinna mwẹ. Ọmọ khin. Vbene ọ na wa vbe gba ni zẹgẹ vbe rhie guẹ. Erriọ nọ. Wẹ, 500 naira zẹ. 15,000 rre evba. Ọ wa gba. Ọ gba. Ma rhie ọwẹ. Ẹ o, wẹ ne wẹ do rhie igho ni. Ẹmwata. Asisi mẹ zẹgẹ vbe ya de emwi ye store, ya koko again ya zẹ. So, wẹ gha izọ gha khuẹ, ọnii gha ọghe mẹ. Ẹmwata. Do unu vbe zẹ vbe na idobo rrọọ. Ya zẹ, ya wa zẹ. Iji mi. Ya zẹ, ya zẹ. I dede. I wa zẹ eva. Ẹhẹn. Mẹ rhie 500 naira yin, ọ kẹ 500. Wẹ jọ ni ya rhie, wẹ jọ ni yọ wẹ. Ẹhẹn. Wẹ wa rhie ni yọ wẹ. Ọ ma vberriọ. A ni zẹgẹ do a khian. Ihọn mọ. Kọye. Iu. Wa ko. Iu, ọmọ khin. Ẹ gbe ne bodo. Okay, baba na, righo rre, baba na, righo rre. Ọ ma ghi igho lọghọ. Baba na, righo rre, baba na, righo rre. Ọ ma ghẹ ni. Okay, ma gba na wa sa mẹ. Uwẹ sẹ ọmọ. Avbe Osa na ya fẹfẹ, ivbi a khin wa wẹ. Avbe Osa ne ọ gba, ne ọ gba na gbe. Osa ẹgbẹ ọmwa, italẹ mwẹ, ọ si yọ mwẹ. Ọta nẹdẹ ni my sister, ọsẹ ọmwa gbe nẹ. Eh? Ọmwa nọ ye uke Osa. Vbene imẹ ye, ẹ ti gbe imẹ. Osanobua wẹ sẹ. Ẹyẹ ma, ọwọ ẹyẹ mẹ. Kọ aba egbe ma rẹ. Egbe ma rẹ? Ao. Dẹdẹ nọ sunu ẹ. Nọ sunu dẹ, nọ sunu. Nọ sunu dẹ. Ọmọ imọ ẹrẹ hospital. Ọtẹn mwẹ nọ diọn ma hẹ, ọ ya mu ambulance. Ọ ya mu ambulance ni. Ọ ba sẹ vberriọ ni. Wẹ ne ọ gẹgẹ mu rre ne ya. Ọnise, Ọnise, ẹ o sa kue. Wa gie wu. Ọnise, Ọnise. Ọnise, ototọ ẹko ivbi nọ na. Kọ, kọ, kọ. Yo, Osanobua. Mọ te vbe rhie igho ne uwa ya dukun na, igho ma vbe lele vbe rre. Ọnise, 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 kọ. Gẹ, ẹwu, a wẹ ọtuẹn ya mu ambulance rre. Wẹ ghẹ wu. Ẹ o sa kue. Wẹ koko riọn, wẹ wu banban. Koyọ. La, de egbe na i ra ẹnẹ. Ne ọtuẹn ye mu nana ambulance rre la, uzọla eva nọ dee. Ya lu igho mwẹ, gu mwẹ khama wẹ ne ọ koko igho mwẹ ne ọ rhie gu mwẹ, ya lu ẹre. Epa, ghe egbe ka vbe rran nẹ, ọ ye gu ẹ. Egbe a rran, vbọ ne egbe ne rran yi, egbe a rran. Emianmwẹ na vbe ukhu na ma wẹ egbe khian rran. Eni ne egbe ma rran na, uzọla eva ya lu enọ gu irẹn. Wẹ tobọ uwẹ, uzọla eva nọ dee ya vbe lu enọ gu uwẹ. Unu vbe si ẹkoko ne u rhie khẹ mwẹ. Mẹ ma fian ma epa. Ẹ, ne u rhirhi a ni digho wẹ ya miẹn rrie nu. Okay, u ma fian ma. Ẹ o. Ọ ma, wa gba ọghẹ ẹse. Ẹ, kakabọ ma gba ọghẹ. Mẹ a ru ẹmwẹ nene mianmwẹ na nian. Akpọnmwẹ Osanobua, ọ khama wẹ ye otọ wẹ irẹn mwẹ Osa, da ẹre na miẹn ugbo si rhunmwuda. Ẹ o, Osanobua gie sunu. Mẹ vbe kue, Osanobua vbe kue. A na wa vbe miẹn ugbo si rhunmwuda. Wa mu igho mwẹ rhie ẹrinmwi, u na wu vbe hẹ. Emwẹ ke mi ke kọ, iye ọmwa ne ọ yi igho lele ọmwa ku. Uwu ofẹn, uwu amẹ, I na khu igho mwẹ. Emwẹ ke mi ke kọ, I kọlọ ẹgbẹ ẹrinmwi. I wẹ ne boss e block vbe ẹgbo ne iran miẹn igho rhie gun mwẹ. Epa, wẹ ghẹ ne egbe ru ne emwi rhọkpa sunu. Mẹ rẹn ghe emwi rhọkpa sunu, mẹ i tama uwẹ in case ọ na miẹn erriọ nọ. Emwi boss vbe ẹgbẹ ẹrinmwi nọ, mẹ te miẹn igho ne iran send ẹre. Wẹ gu ma ne erhunmwu nẹ la o. Ọni sẹ o, wa werriẹ mu iran rrie hospital. Brother mwẹ ma khẹ, ọ rre ba. Ẹhẹn. Dọmọ. Yo. Wa ẹko. Gbagbe ọkpa nẹ. Sasu. Vbọ khin? Emianmwẹ ma easy. Ah! Ovbi ẹghẹ ne I wa gbe vbe ilo ye emwa na ba. I ma te gha yan. Hey! Hey! Iran ni khuọnmwi, I miẹn obọ ne iran. Wẹ a te vbe de baba na, de te rhie iwan gele wa nọ. Obẹghe ukpẹ wẹ dọn ba. Erriọ nọ ghẹ Osagbọmwa talẹ mwẹ ọse na khama na wẹ ọ suẹn gbe emwa ni bun ni, ọ ma yayi. Ọ ma te gbe oghian nẹ ba. Ah? Iran ko lẹ la owa. Wa lẹ rrie. Ọ te wẹ gbe gberi tọn ma ṣe a deba. Sasu, I rre owa o. Gọe nia, Turkey vbe Chivita. A de vbe ota si rubber bag. A khian vbe owiẹ, a va restaurant. Gọe nia, Osanobua wẹ sẹ ghi miẹn wa sẹ, ọ wa burst rọ ne wa kua rrie evba ne ya rrie dadọ, wa de ne iran, ne wa sokọ. Ẹ o, ne emwa na do a rhurhu wa do a kpa misika ku emwa na, ne iran na do a ro winna vbe owa na. Ya wa nọ wa eva ọkpa. Igho ne iran wu uwa wa re na, uwa mobọ ya ru, rhunmwuda mẹ bẹghe vbe egbe uwa, uwa ye igho na ru na. Ọda vbene imẹ ye, iran mẹ ma rriọ, iran wa ko rre kọkpa. Enọ ye iran talọ ẹwẹ ma vbe iran ma dekun egbe. Ma dekun egbe nẹ ba, I ghi iran nian. Ọnii nọ, I ghi iran wa gu wẹ. I ghi iran sit out. Ọ ma, ọ wẹ vbe vbo? Ọ wa rre safe hand. Mẹ wa save ẹre ye better place. Emwi rhọkpa ma dẹ, wẹ iran need ẹre, I rhie gi iran. Iran need ẹre, u rhie gi iran. Ne iran na do a gualọ ima wẹ, do a guan anyhow vbe owa mwa. Vbọzẹ uwa ma na wa tobọ uwa wa rhie gi iran vbe owa. Ne egbe wa ọ ke da do ghẹ. A ma wa nẹ mẹ, de ta nẹ mẹ, mẹ a miẹn rre ladian vbe nian. A ma nọ wa. A ma nọ, a ma nọ wa, iran na do a sobọ vbe oro. Brother, imẹ surprise vbe iran do a sobọ vbe oro na. Ẹmwẹ na khẹke ne iran na do sobọ. Ọ khẹke iran vbe ye ti ma. Iran mwẹ ne ọ bi ma. Egbe wa bọ mwẹ. Ọ ma, ọ ma. Ọnọna ẹre na khian do a ma ẹmwẹ yi. Emwi ne ọ sunu wa lahọ. Imẹ khian rinmwian uwa. Nene avbe emwa ne uwa mwẹ osa na, wa tobọ uwa wa ya sobọ vbe oro iran ne uwa rre ghi iran nian. Ọ ma do vbe kha. Wa lahọ. Ọ ma. Rhunmwuda, okọ a do a yanghan, yanghan, yanghan na, I gualọ. Brother, ẹ te ma rhie kue kue, wẹ worry, ma rhie gi iran. Ọ ma. Tobọ ima rhie. Uwa na kha vberriọ. Yọ o. Mummy, miẹn, ọghe oki ne ọ wa fo na. Ọ ma i te gba na. Iran ghe ọ ma gba, sokpan nene igho gba nẹ nia, I wa rhie ẹn obọ rre. Urhi ọ gha akhuẹ vbọ? Ẹ o, wẹ gha zẹ ọ gha khuẹ ne ọ gha ghi mẹ, ma rhie ẹn. Wẹ ne I wa gie ẹgba sẹ ọvbọ obọ. Mi. Ẹhẹn. Ọ wẹ wa ma o. Ọna ghi ọ ghi mẹ. Wa ma. Wẹ sẹ. Ni ena fua ni ẹghẹ ne imẹ zẹ na. Igho gha gba 3 days gberra. Ọ ke do rhie igho mẹ. Oh, ọ kẹkẹ na rere a deliver nian. Igho rere na. Oh. Ah. Ya increase igho wẹ. Ẹ ma ta. Ya wa increase ẹ. Wẹ sẹ, mummy. Uki ma zẹdẹ gba na wa rhie igho ni mẹ nẹ. Ao, ya increase igho wẹ. Eri ya gu ẹ. Ọ wa ma. Come on, kọ. Wẹ sẹ. Ọ ma, a khua vbe dẹgbe vbe suẹn vbe. Ọ ma. A khian gha o. Eye. Kọ. Wẹ sẹ. Kọ. Yo wiẹ o. Wẹ sẹ. Ẹvbo ya increase ghẹ. Ọ rhie igho ni baba. Ọ kpa rre, ya zẹ igho gba nẹ, ọ khian ne ya khẹ, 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 ọ tie akhuẹ ye, akhuẹ ye. Ẹvbo, ọ ye vbe ya, I zẹ nọ, ah, igho ne ọ wa rhie mẹ na. Mẹ i te mwẹ emwi ne a yọn. Ne ọ ya da yọn rre o. Ah, no, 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 no. Ya wa increase ghẹ. Ghẹ, Osasu, Osasu, lare, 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 wa rrie. Wa rrie Osasu. Ya. Tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ, wa khian vbe na. Iye gbe ma wẹ khian. Osasu ghẹ. I ma ọna dede talọ. Igho mwẹ. Ne wa gualọ sin, wa wa rẹn vbe uwẹ rhie ya rhie werriegbe. Brother, ẹ mọ rhie, u ka nọ mwẹ ne ẹvbo wa ba, wẹ mọ rhie, u ta nọ mwẹ, u ta nọ lele mwẹ di ba. Ẹ wọ rhie. Yọ tuẹn rre nian, ghẹ imẹ ma ọrọ nọ, ẹ di ọ rhie, ha? I ma rhie. U ma rhie. Sasu, wẹ ma rhie. I ma rhie nian. Ghẹ igho ni, I ma na miẹn igho ni. Ẹ? Egbe ọ hu wa vbe owa na. Brother, egbe ọ khu uwa. Imẹ ke ni rhie. Ah, ẹ, igho ni wa vbe te, ni wẹ ni vbe koko ni vbe ya ru emwi ọkpa. Oyi ni ọ gbele uwa. Oyi ni ọ wa gbele uwa. Ghẹ, mẹ vbe ke ni rhie vbe na, ya wa mu. Ya mudia khọ owa mwa. Baba, ọ la wa egbe vbe agbọn avbe oyi. Imẹ kene erha mwẹ na miẹn egbe mọ vberriọ na biẹ, ikpia te vbe kha wẹ ikpia ziba. Ẹ o, wa ni khuẹ wa khọsẹ, ma miẹn egbe mwa vberriọ na dẹ. Ah! Lare, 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 lare. Wa rrie. Wa rrie, wa rrie. U mẹ ke u la owa na. U ẹ ti la owa na, a wa. Ghe, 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 ghe. Wa wa ẹn nọ ma nuẹn. Igho mwẹ ne Osasu wu rrie, rhie ye ọmọ obọ. Mẹ. Iye Osasu o. Osasu ye tẹ mwẹ na ladian. Hey! U bẹghe, a wẹ wan, a ya gbe ofẹn ne ọ ra kherhe. Osasu ma te emwi rhọkpa, irẹn wu wẹ ọkpa. Rhunmwuda oyi wẹ ka wa khin. Baba, ẹ mọ rhie. Ọ wẹ rhan ne u ya ta na. Ni rhan mẹ. Baba, ẹ ma rhie igho wẹ, ẹ ma rhie. Baba, ẹ ma rhie igho wẹ o. Ẹ ma rhie igho mẹ mẹ. Ma rhie igho wẹ, ma rhie igho rhọkpa. Brother, ẹ ma rhie igho wẹ o, ma rhie igho wẹ, brother, brother. Wa lẹ khian, imẹ ma, a lẹ khian. Ghe, uwa do rhie owa fo vbe owa na. Vbene uwa na kha wẹ egbe ọ khin mẹ, egbe vbe ọ khu uwa. Wa yu yẹ mwẹ rẹ. Sasu. Ọna Sasu. Sasu. Come, brother. Eh? Ẹ gu ima dẹ ọ ni wa reason. Come, brother. Ah, uwẹ a ghi ye? I wa rrọọ. U ma i do collect igho vbe side ma? Ẹ o, mẹ ma dẹ, I ma gberra ghe side vbe odọ ni vbe week na. Ah, ẹmwata. U ma vbe gberra ghe odọ, igho mwẹ, wa vbe rhie gu mwẹ. Wẹ, court na wa hard nian. Okay, but u ma khama mwẹ wẹ u need igho na. E phone number mwẹ rre ka do a call mwẹ wẹ u need mwẹ, rhunmwuda wẹ do lele odọ gberra. But nevertheless, ya wa ye side wa suẹn vbe akhuẹ. Erha e. Ọ ma o. I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, iran gie owa ma mwẹ nẹ. In case ne u ma vbe. Ẹmwata. Ẹ na, kakabọ. Ọ ma fian mẹ rọ ya rhie igho mwẹ gbe. Ọ ma nian. Ya ke store wẹ suẹn vbe akhuẹ. Ọ ma, no wahala. Come, brother. Oyo. Ọ ma o. Okay, dia mwẹ vbe rrie. Ya wa Ma wa koko sukuu. Mudia, ya. Mudia, mudia, vbe a rrie vbe odọ yi? Ovẹn tua vbe odọ ni, u ma tukọn ye odọ rhie ba ẹre. Ha? Ẹ te khian, te khian. Wẹ. Wa ya khian ukpọn na. Imẹ lele uwẹ. U ma je nena. Ọ wẹ wẹ ya sa gbe kẹn na. Ya khian uwẹ, iran do ya gbe. Iran ti lele uwẹ. Rhunmwuda, iran ne uwẹ osa wa mu uwẹ, iran wa mu uwẹ vbe odẹ ba na. Ẹ ka ya nọ ta. This one dele vbe ọmwẹ. Ọ ghe na koko a khian, wẹ vbe gba wẹ business. De te igho gu mẹ, mọ wa de ya. Ẹ vbe na ba ta, gọ na wa soft. Mudia, ma ẹse na kọ mẹ vbe yi, vbe nọ do ya ye. Du junction nẹ kọ, and junction, try ne u vbe dẹlẹ emwi vbe a de wọn na, ọ ma kpa ẹre owa. Wẹ mọ, I vbe de last one. I ma blame wẹ, wẹ de last one. Wa rhie ọkpa ibiẹ na ọ wẹ. Ọ sẹ ma I vbe rhie evbare o. Ọ ma wẹ ya khian ya sasa nọ rhuọrhu. Igho kherhe ne ọ gu mwẹ miẹn, ya lele ẹre, ikpe kọti vbe kọ, ya lovbiẹ. Ẹhẹn, ọ cry good for me. Ọna vbe ọkhan na da vbe egbe ẹghẹghẹ bọ, uki gba ma rhie igho mẹ. A ma rhie igho rre, ọ khian do si osa, ọ gha gu mwẹ guan ne ọ khọn ẹmwẹ ni khuẹnrhiẹn wa. Ọ gha mian, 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 mian. Ma vbe ni si yọ egbe. Vbene ẹ danmwẹ egbe ẹre ghe. Ọ danmwẹ egbe ẹre ghe. Ọ danmwẹ egbe ẹre ghe, ọ ma na sagun. A tama wẹ, otọ tọlọ egbe ghe odo. Otọ, a tọlọ egbe ghe. A, otu uhunmwu, a tọlọ egbe ghe. Ọ khian na yẹn vbe ẹghẹ nii. Ọ ma na rhie mẹ, I vbe gui, irẹn vbe a ru. A wẹ ọ khian ya rhie igho gu mwẹ. A mu igbadigbadi, ọ gha gualọ mwẹ dee, ọ rhie igho mwẹ gu mwẹ. Ere na rriọ. I vbe gui yọ, ọ ma rhie rre. Ya khọ ẹre na, ya fi iyakhuo. Ọ ma na rhie igho ni gie mẹ. Ọ ma na rhie igho ni gie mẹ. Ọ ma. tie wẹ ke wẹ ma khuẹn yẹn. Wa tẹ mwẹ ba vbe sunu. Iya, I ma gui a, wẹ mudia. Wa gui, ya tie mẹ ba na vbe sunu. Iya. Vbe sunu. Ọma, gui, owa wẹ ke dee, iran wẹ rre owa, ọ ya mwẹ wa, I rhulẹlẹ eke ne u la vbe iran gie ma mwẹ. Wẹ i gu rhulẹlẹ lele mwẹ. Na. Iran yi wo, ẹ to ko dee. Ẹ, ọ ko dee, erriọ ọkpa sunu. Na wo, wẹ te iran nọ wẹ la o. Emwi ne a nọ mwẹ, vbọ nian hin? I ma do a miẹn igho kherhe ne I rhie nẹ. Igho? Mẹ, imẹ mu mu wẹ igho. Ọ ni ja nuẹn de ne ọ khin vbọ. Igho ne u borrow mwẹ igho. Imẹ borrow wẹ igho. Okay, e business ne uwẹ ru ni, ẹki olidara ne uwẹ ru ni, wẹ miẹn igho vbọ? Wẹ i wa kun ghe mwẹ si ikpian, wẹ na wẹ ne imẹ, imẹ mu mu wẹ igho. Imẹ na dobọ vbe a mwẹ igho ne imẹ rhie ne uwẹ. Odẹ ẹvbo, vbe I gu rhie nuẹn? Iya. Ọta ne I wa nọ wẹ, ọ lughan, ẹyọn vbene u ta, ọ lughan. Iya, I wu ma emwi ne I ta, I wi ya dobọ a mwẹ, I rhie nuẹn. Ah, wẹ ma yan igho mwẹ mẹ. Oghe. Mẹ ọ yan igho mwẹ, mẹ ọmwa ni khian rhie na. Talọba, do mwẹ gu mwẹ. Ukpọbian. Ghe ughe vbe iye. Igho tẹn mwẹ, ọ ya wẹ ya khian bloblo na. U ye mọ ne u ya guan. Gu mwẹ wa rriọ, ẹdẹ ya mu nẹ. Gu mwẹ rriọ. De ne u mu nẹ? I gha rriọ, ọ ma kan wẹ. Wẹ igho ni wẹ miẹn rrie ẹgbẹghẹ na. I wu vbene u viọ uyinmwẹ wẹ dẹ, character wẹ ne u viọ ya ladian, wa wẹ ne u do rrie. Na khian ọta ni. Gẹlẹ ke obọ wẹ ni ma do kan. Ogun, ogun, ẹghẹ ọ je, ọ ye wiẹn wiẹn. Ya, etalọ khian la wẹ. Abigail. Mama. Iye. Come on. Come on, mi na vbe ye vbe. A vbe kpọnmwẹ Osa ghi ma vbe. Wẹ na wa do tu mẹ na. Vbe a na rre do tuọ ighẹ, ya iwinna mu mwẹ khian. Mummy ghẹ, ẹ ti gheghe rre. Avbe olidara ni do a collect igho na, iran ghi rhie igho wẹ nu, iran sẹ dia na. Mẹ miẹn iran. I ma miẹn iran. Ne ọ fua ne ẹghẹ ne ọ rrọọ, I gualọ ẹre sẹ owa. Ọtiọnrẹn ne ukpẹ vbe egbe ma rran oghian ẹn. Ẹ na ọma ni vbe rhie ẹghẹ eso yọ ne egbe ya rran ẹn. Ne ọ wa fian afianma vbọ, ne ọ wa ye udunmwu keke ne ekhui. I ma miẹn. De ne ekhui ne ọ fua. Ọtẹn iran eva khin na. Uwẹ. Ọtẹn iran khin ne ọ fua ni kevbe ne ekhui ni ni do a rhie igho ni, ọtẹn iran khin o. Vbene u ta na? Yes na. Yes, ama mi igho mwẹ, igho wẹ ma gbe. Ah, iye o, mummy, iye tọ mẹ. Ọ vbe nian na ta na wẹ, olidara wu, igho gbe. Ọ ghi mẹ, ẹ gbe. Vbene iran ma na mwẹ osa, erha iran gha rae. Erha iran vbe iye iran ma na rae, etẹn iran gha rae, iran dobọ wu, igho mwẹ iran rhie mẹ. A khian mu iran ye otọ, vbene iran ma na rhie igho mẹ, iran mẹ te mu ye otọ. Abi? Ah. I believe you, sha. Iran li iyeke mwẹ mu iran ye otọ. Osanobua gha fian asan wẹ, ẹgiẹgiẹ ya rhie igho sama gie igho mwẹ wi nẹ. Irẹn gualọ okhuo ẹre. Ah, I believe you. Everywhere good. Mummy ghẹ ne I wa tama wẹ. U na wa jo owa ni ya si ọghuẹ, si ọgho mwẹ ba ẹre, emwi wa ẹtin. La wo wo je. I na si ọghuẹ ba ẹre. Ini igho percentage ne uwa rhie mẹ. Everywhere go clear, everywhere go good. No worry, mummy go ka si ọghe mẹ. You know say na money dem take dey find money. Igho ya gualọ igho. I understand. Vbene iran ni rhie sọ mwẹ ta wẹ everywhere good. Mummy, no worry. Wẹ na wa ti si ghi mẹ ba ẹre. Everywhere go good. Na I vbe rhie ọghuẹ nuẹn vbọ. Ọma, idobo rẹ. Na wa miẹn ọghe mẹ ni vbọ. Akota vbe ya khuẹ. Ma koko yo. Akota vbe ya khuẹ. Ah, ighi mẹ. Mẹ dẹ khuẹ sọ vbe mẹ a do vba wẹ o, ya do vba wẹ je. Ighe ma vbe a gbe. Iyo sama gie igho mwẹ. Ighe. Iyo sama gie igho mwẹ wi, irẹn ghe ọ wẹ gbe. Mẹ nọ, awa. Ovbi iran vbiẹ iran ma miẹn emwi. If they see something, they go confess. Yes now. Mẹ emwi ne imẹ ya si ghi mẹ na. I believe you. Ọ ma je, ọ ma rest of it, ya sa ọ bad. Then ya khuẹ ni iran vbe store je. Wẹ sẹ je. Ah, anyago, ighi mẹ. Iran ji mẹ ko, mẹ, yo sama gie igho mwẹ. Iran rhie igho mwẹ mẹ. No time for that one. Baba, ẹmwẹ na vbe vbo? Kọ egbe vbo? Egbe vbe ma amare nẹ. Ọtẹn vbe ghẹ imẹ ma. Ẹro wa rre check up. Ọ rre check up. Emwi ẹmwẹ ọghẹ i vbe yi, ọ ghi zẹ ye nẹ. Ọ zẹ ye nẹ, iran na wẹ ne ọ ghi gha rre check up, ne iran vbe nọ ye. Ya kpasi. Ẹdẹghẹ ne ọ khin ya rre na. Egbe odẹ wo ta ọhẹn ya rre. Baba. Ota, ota, ota. E check up ọna wa gbẹsẹ kota. Vbe hospital nọ khua, ẹ te patient wa vuọn ya, number iran rhie, number. Ọ ma. Ọ ma wẹ ne igho ni rre ba ẹdẹrriọ. Okay. I na do khama ne egbe ma na rran ẹn. Khama wẹ, ọ ke ẹkpẹdẹ eva nọ sẹ, ẹghẹ ne a ya lu igho mwẹ. Okay. Ugbẹn vbe a miẹn ọmọ te a ye check up nẹ. Kakọ kakọ ne ọ vbe mẹ te vbe rhie igho ni yi, ọ mẹ te vbe ya rhie ẹre rre. Kakabọ. Khama wẹ vbene a na vbe ya khuẹ, ya ru ne ọ rhie igho ni gun mwẹ. Ọ ma ya khama. Dia ọ ma mẹ te rre wẹ ne ọ gie gun mwẹ ya tobọ mwẹ do rhie. Ọ ma. Vbene I vbe gie ọghe irẹn ni, a ru ọba fi ọghe ọba, a ru ọghe egbe ọmwa o. Ọ khuẹ. I ya khuẹ ọre ye vbe inu, I ya wa si ya koko, ọ ma. I ya ru emwi ọkpa. Wahala rrọọ. Italẹ mwẹ rrọọ. Baba. Ko yọ, wẹ ne ọ gba ru egbe o. Ee, dọmọ. Kọ wa ko. No. Osa ghi ghẹrẹ zunmwẹ ye ọmọ wẹ. Come, sister. Come, sister. Emwi ne ọ ta ma dey important. Vbene uwẹ ka ya zunmwẹ gberra mẹ. E Lexus na da wa service engine nọ, ọ ma lẹvba wẹ. Okay. U ya khuẹ ya do rhie irẹn ne u viọ irẹn hẹ. Ya khuẹ ya na ni igho. Ọ wẹ a rhie azẹn igho vbe ota na. Iye. Okoli dara. Iye. Wa wọn nọ. Iye, ya khuẹ na. I khian gold, I khian eto. Ebo. Kọe. Ya. Tuegbe, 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 na na tuọ ma ye. Ebo vbo? Ẹrhu owa ladian. Ah? Ẹ na wẹ ne I do rhie igho mwẹ. Ẹ na, I rhie ẹre, ọ gba. Iran na wa gba. Ẹ na, irẹn ghi iran ye check up vbe na, wẹ ne uwa de vbe na. Ọ ya check egbe vbe hospital, egbe ma sasa ni. Ih, ọ wa wu yọ. Ẹ o, sa kue o. Iye, ọ wu yọ, I ta ẹre, igbadigbada khian mu ẹgu mwẹ. Mẹ ka ta wẹ ne igbadigbada khian mu ẹgu mwẹ. Ẹ o, ọ ma sẹ vberriọ la o, ọ ma sẹ vberriọ la o. Ẹ wa khe khian ni. Igho ne ọ mwẹ wẹ ya ye ẹkpọlọ. Nene ẹkpọlọ yi. 200 naira every day. Wẹ ne igho ne ọ khin vbe uki. Wẹ mẹ ne igho ne ọ khin vbe uki. Ọ gha sister zọ irẹn. Ih, sister zọ. Ọni ẹ ghi kpọlọ. Irẹn ọkpọlọ, ẹ vbe kpọlọ vberriọ ni wẹ zin egbe. Ya khian ha ọghomwẹ ne ọ gu mwẹ nu ẹvbo uki na. Wẹ wẹ mẹ ye payment rẹ keghe. Ya khian wa pay ọghomwẹ, worry, ya rhie ọghọ tẹn mwẹ ba ẹre. Ya ye. Ẹ mọ hama wẹ. Gele rhie ba ẹre. Ya rhie nuẹn. Ya ma zin egbe na mu igbadigbade gue ẹ o. Ẹhẹn. Ẹ gia mu igbadigbade rre wọn, u wa rhie ba ọghe rhie gu mwẹ. Irẹn wo asa. Kọye. Ẹ gie gberra. Ẹ o, ya rhie nuẹn, ya rhie nuẹn. Ẹ gie gberra. Kọ. Obẹghe, avbe olidara ya fẹfẹ ne ọ rre ẹvbo na, iran gua zẹ customer agbọn. Ọ te vbe na ya zẹ ohan ye lala, ke imẹ kọtẹn ma na wa ya de feko na obọ. Iwinna olidara na, ọ kha mẹ nẹ, ọ wa kha mẹ kha mwẹ. Ha? Ẹmwẹ wa vbe na hin problem. Iyo, Avbe kpọnmwẹ Osanobua fẹko fa. Kọ. Ẹhẹn, I wẹ ne I khama ruẹ. Ọtuẹn ghẹ ẹmwẹ ma. Ẹmwẹ ma. Wẹ mẹ te guẹ guan. Ẹdẹ ne ọ ma gberra emwa ne ọ bọ mwẹ a die owa na do si mwẹ igho. Na wẹ ne I mọmọ irẹn igho. Ẹ na khama wẹ imẹ. Ọ na wẹ ne u mọmọ irẹn igho. Ọ wẹ ne I rhie igho ne irẹn mọmọ. Sa wẹ so ma rhie nẹ, rhunmwuda ẹ i hae werriegbe. Ẹ i hae. Ẹmwẹ ma ni ubẹghe vbene ọ wa ye ni. I ma kene Osanobua, I ma vbene iye mẹ ya biẹ ọnii hẹ. Rhunmwuda ọnii dẹdẹ ọmọ. Ghẹ, Osa ne ẹmwẹ ma ru vbe ẹvbo na, ẹ gha vbiẹ. Ẹ gha vbiẹ, ẹ ne kherhe. Ẹdẹdẹ gbe emwa do ya si ima sa vbe owa mwa. Ugbẹn eso eso a vbe rre, iran zẹ rhovbiẹ mwẹ, rhovbiẹ mwẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ma vbe nọkpa nẹ, ne ọ ma vbe miẹn agbọn rre ne ọ rrọọ, ọnii na vbe ya, ọnii khian vbe ru, ọ na vbe ya ru copycat. Ọ na vbe ya deba ẹmwẹ ma ya ru nonsense ne ọ ru. Iran zẹ rhovbiẹ ima rhovbiẹ, ugbẹn, ya sẹ egbe iye mẹ. A vbe fi ukpẹ gie iye mẹ nẹ rhunmwuda iran eva ni. Eni emwa agbọn na. Ghẹ, ne I khama ruẹ, bẹghe avbe etẹn mwẹ ni. Ọ ye vbe te iran ka, emwa ka mwẹ iran sa na rria ne usi. Iran ghi rrie agbọn vbe arria na na, iran na wẹ iran do si Osa ya. Iran na ye, iran na do lẹ ewe ọghe olidara rre ya miẹn iran igho werriegbe. Ẹ mẹ wa bẹghe egbe iran ni. Rhunmwuda, nene igho, a i miẹn vbe egbe iran. A i miẹn emwi ne iran ya ru. Ẹ ru ukpọn nọ mose na wẹ, ukpọn ne iran vbe ya ẹdẹ. A ma wẹ te iran vbe ya levba ye owa na, ne ima ya ẹrọ. Eni emwa agbọn na, ẹ wa do a tẹ. Ẹ yi mwẹ ma, ọ ghẹ tua gbe. Ẹmwẹ ma nọ rọ. Ẹ ma, olidara iwinna agbọn ni. A ghi rẹn deghẹ Osanobua wẹ ne iran do vbe agbọn ni hin. Maybe evba gu ẹre ta nọ, because mẹ ma bẹghe emwi ọvbehe, Vbene ẹ wẹ iran, ọ mẹ to vbe kiosa, ẹ wẹ iran wẹ emwi ọvbehe. Ọghọ ni vbe wa ye gu iran guan, rhunmwuda ọtẹn wẹ ne gie iran hin. Ọtẹn wẹ ne gie iran hin. Ẹni na rre evba khuẹ na, ọ vbe sẹ ne uwẹ ye. Mẹ. Ẹ o, ọ ma wa bu mwẹ a dee, vbe Osa ni ma re. Vbene imẹ ye, I ma re Osa ni, a wa bu mwẹ a dee, ọ wa wẹ, etuẹn ẹre Osa ni mẹ do a sa. Ọ ma ni a danmwẹ ghe, ubi ọkpa ni a gbe re. Ẹ ta vberriọ o, mẹ tọ ghe mẹ nẹ. La wo wo, ẹ gie emwi iran eva na do miẹn ima ẹdẹ, vbe emwi ya vbe ye na. Emwi ya wa zẹ ye, mama. Ọtẹn mwẹ Koyo, ọtẹn ghẹ rinmwian ma ẹre owa. Ẹ wẹ ẹre owa. Ẹre owa. Egbe i rran ẹre a? Ẹmwẹ ma. Ẹmwẹ ma, ọ ma mwẹ ẹghẹ ne ọ ya ka khuọnmwi o. Vbene uwẹ ta na. Ẹ khuọnmwi. Ẹmwẹ ma, unu gba ni mẹ sẹ emwa. I ma do vba ẹvbo guọ zẹzẹzẹzẹ vbene ọ khian wu. Ẹdẹ nọkpa, ọ wẹ ọtẹn wẹ ọ rhie check up for hospital. Ẹdẹ nọkpa, a wẹ ọ rhie hospital. Ẹdẹ nọkpa, a wẹ ọ rhie hospital. Igho ni yẹn mwẹ mẹ. Ẹ mẹ do a nọ ẹre ne ọ rhie mẹ. Ẹ yẹn na wẹ egbe ma rẹ. Egbe wa rre otẹn. Are you sure? Eya. Egbe gele na ivbe ma. Ọ vbe ra mwẹ ovbi iye mwẹ na. Egbe ra. Ọ ma. Akpọnmwẹ Osanobua wa do vba o, ivbi erha ni yuẹ, ẹ i nọ. De te ọ vbe fi ban, wa wa vbe gie mẹ, vbene a vbe gie. La wa vbe wa rhie nene igho mẹ. Since ovbi erha ni yuẹ nọ, de ọ na rre, kevbe ne ọ rhie rre wẹ miẹn ọre. Epa, ena. I ma wẹ, ọ mwẹ ke ọkpa ni ma wẹ gba do nian na la wo wa ya rrie igho. Uwẹ ovbi erha ni yuẹ. Ọ gha ovbi erha mwẹ ovbi iye mwẹ, mẹ gha rre evba wa do kina ma egbe a. A ma wẹ imẹ ọ do rhie igho nua. Hey, Osanobua. Iya, vbene ọ ye ni, u zin egbe, imẹ ma rre, u nọ igho wẹ. Wa do a si mẹ Osa vbene a ghi mu imẹ ma. Ha? Epa wẹ ne ọ sunu, ne a do talọ gbe. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Ọ rre ban, ya gu ẹguan, akhuẹ vbe gha kota, a dee. Akhuẹ vbe ota. Wa rre. And akhuẹ vbe ota mẹ a wa lu nene igho. Ota vbe akhuẹ. Eni a te wa lu nene igho. Sokpan vbene u vbe tae na, I vbe miẹn ẹwaẹn vbọ, I wa zin egbe sẹ. Lao, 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 na gẹrẹ ma na ebọ egbe sẹ ye. Ẹ, oghe. La, bu mwẹ gu ẹguan. Ya gu ẹguan. Vbe vberriọ. Vbe vberriọ. Vbe vberriọ. Epa, wẹ a gu ẹguan. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Ọ ma. Ya gu ẹguan. Wa miẹn igho wẹ vbe akhuẹ. Ọ ma o, I họn nẹ. Iye Osanobua mwẹ, imẹ ma. Imẹ ma. Egui ne fo vbe okha. U ma vbe miẹn ọmwa vbe ya miẹn igho. Okpia na nọ wa guan, ọ wa ya wa guọ. Ọ vbe ya miẹn igho. Ah, come, brother. Hey, sister. How far? Oyo, emwi ya vbe ye. Oh, yes, sir. Come. Come. No. La, emwi ma ro. Emwi ma. Ọ vbe sunu. Emwi rhọkpa ne mẹ zẹ, Olidara ne do miẹn igho mwẹ. Oh, Olidara. Emwi ma, ẹ rre owa, ẹ rre owa. Ọ ladian. De ne ẹ rre owa, ẹ do rre owa tie mẹ hia lu igho, tama wẹ te a ya dẹlẹ wẹ igho ye. Wẹ vbe na wọ ọmwa ne ọ gha to rre. I wẹ emwi ma rre owa, ọ gha rre owa ya tie ladian. Ya, emwi ne ọ sunu la wo wo. Ini igho mwẹ wẹ ọkpọlọ a? Ọkpọlọ? Ọ ma, a vbe khuẹ, a dee, ọ rhie nene igho. Mọ? Epa, vbene u tae na, I gha ru vbene u tae, ne I ke wọ ẹre, igho mwẹ ọ ma rhie mẹ. Tama ẹn, wẹ I gha rre evba khuo ma rhie igho mwẹ mẹ, egbe wẹ rrọọ, egbe iyẹn vbe rrọọ. Egbe mẹ. Yes. Ọ kan rre. Ọ tuẹn nọ. Ọ gha ọtẹn mwẹ, I gha. Ọ tuẹn nọ. Mẹ gha. Wẹ guan. Iya, mẹ gha. Wa ya gualọ igho mwẹ rre khuo mwẹ, because ẹrẹrẹ mwẹ ma gba sẹ. Wa gualọ igho mwẹ rre khuo mwẹ. Mẹ gha rre evba wa sunu ma nian. U gha rre evba. Ne I tama wẹ, a si adẹ, adẹ a si uhunmwu. I gha rre nẹ, ọ na i sẹtin nẹ, a miẹn do ẹwa, wẹ rre evba o, mẹ rre evba o, vbene u ya zẹ nene do anyone. Ni a Ọ sẹt, ọ khian sẹt, ọ sẹt wẹ, mẹ ma, ọ wu mẹ. Ọ tuẹn nọ. Ọ gha tẹn mwẹ. Okhuo a de nẹ, ọ de ne uwa ya vbe owa na. Madam. Wa rhie igho mwẹ khẹ mwẹ, madam. Wa rhie igho mwẹ khẹ mwẹ. Heu! Eo, ne ọ ma vbe sẹ ne ọ vbe a yin yan mu mẹ rhunmwuda ẹmwẹ ma. Rhunmwuda ẹmwẹ ma. Hey! Kọista. Irẹ do ma wẹ, erriọ ne u yin sẹ, ẹmwẹ ma. Mọ khama wẹ gu gha vẹ. Ekpọmwa. Yẹn vbo? Ẹrú wa. Ọ ladian. Nọkpa ne khui vbo? Ẹ vbe rre owa. Meanwhile, tota. Sister, sister, lahọ, lahọ, iye. Ayi wẹ, I ki wẹ a? I ki wẹ a? Unu ya je wẹ yi. la vbe owo, I gualọ ẹzọ. Ọghe mwẹ ẹko vbe kiosk mwẹ. Ẹi mwẹ ma kere emwa na ye otọ nẹ. Ẹdẹ okhuo ni na mwẹ kiosk, iran na gha tie mwẹ madam ama. La gbogbo. Wa lahọ ya sun mwẹ wẹwẹ, wa rhie igho mwẹ mẹ. Madam, ne uwẹ ta na ghẹ wa sun vbe ẹwẹ mwẹ, vbe a wẹ, mọ ẹre mwẹ ma. Ẹghẹ a sẹ wa. Ẹ, madam, la wo, ghẹ, o i rere mu mwẹ, emwi rere. La wo wo ke u ni rere mu wẹ nian. Uwẹ na kere a tie gbe uwẹ okpia. Eni mẹ tuẹ ni ma wẹ kọ mwẹ gbe. Iwẹ ne u guan mwẹ gbe. Ghẹ, madam, ghẹ, vbene I yi ma ya koko ima ma, ẹ fi okhuo emwi mwẹ. Ọ koko uwa rhie avbe ni uwa ni. Ọ ma koko uwa. Jẹgẹ! Ẹ fi bẹghe iye mwẹ. Ẹ fi bẹghe iye mwẹ, madam. Iju wa na, ọ ma koko uwa se. Deghẹ ọ koko uwa se. Isi gha rre mu nọ tuẹn. Ẹ vbe gbe iye wa mu ghe lẹ. Igi mẹ, igi mẹ kpa vberriọ na. Ọ ghe nu wẹ na. Madam, ọ sẹ la o. Na no, ni ma je na. Na vbe do ahọn wẹ. Yi? Ekiosi mẹ vbe odọ. A i mẹ nẹ. Ọ ghe ne a mwẹ iran wa. Ọ ma, ọ ma, la o. Imi khian imi wẹ, akhuẹ vbe gha koko wẹ a dee, emwi ma, ya miẹn nene igho ni ghẹ. Akhuẹ, akhuẹ wa do da. Ẹ, mọ tobọ mọ wa. Igho ni ghẹ mẹ. Ma gba na. Mama, vbene I wa ya ke hospital, egbe ma rran nọ. Igho ni ya gba ọghe egbe mwẹ kẹre. Vbene ọtẹn mwẹ ya khama mwẹ wẹ u sẹ owa ima. I ghẹ na wẹ, ẹ o, ọ khẹke ne I rhie ọnọ na guẹ nẹ, ne u vbe dọ na ghe, na wu. Akhuẹ, ya rhie nọ kẹ igho. Lahọ, ẹghẹ gberra akhuẹ o. Ẹghẹ gberra. Iye ko wọ ọgho mwẹ, a gualọ ẹmwẹ mwẹ. Gberra akhuẹ la. Ọgho gie eva mwẹ vbe ọghe Elisa nọ. Ẹ ya ye bank vbe akhuẹ, a wa rhie ọghe dee, wa rhie ọghe bọ. Ma wa rhie ọghe dee, rhie ye obọ. Wan, obọ wan rhie ẹre yi. Gọe, ẹghẹ gberra akhuẹ, gberra akhuẹ. Emwi eso a sunu. Ẹgbẹra khuẹ, ẹgbẹra khuẹ la. Usigho mwẹ na do kpẹgbe obọ wẹ. Ẹgbẹra khuẹ la. Baba, baba, na dẹ ma gbe. Gẹgẹgẹ, dẹgbe nu ẹre igho mwẹ gbe wa rẹn. Vbene a gbe, vbene rẹ gbe gue. Egbe ma na vbe sasa ni. Wọ́n yẹn dẹgbe ma sasa ya igho mwẹ gbe. Miẹn wa gbe, ọ yanyan vbe ọ gini, emwi ya ye ẹtin wa, emwi ya zẹ ẹtin ba. Eh? Wa vbe ghe okhuo na o, u miẹn 15,000 ma ghọghọ. I, wẹ gbo ne imẹ la mẹ ke do miẹn 15,000 ni. Wa vbe ghe okhuo na. Ọ talọ, ọ ma miẹn ọghe gba, ọ si ọghọ si, ọ si ọghe ne bọghẹ. Wẹ ọ si osa sẹ, u mwẹ ẹtin. I, rhunmwuda wẹ rhunmwuda 15,000, I na khian weave-on, I na khian emwi hia fẹfẹ ni mwẹ, e chain o, ke wristwatch, I khian hia fẹfẹ. E weave-on ni de 100,000, I na khian 15,000. U ye talọ. Vbe do ba ẹgogo, do ba chain, do ba ẹto ni da dẹlẹ. Okhuo na mwẹ mẹ digbe sha. Enene igho ni do rhie nuẹn ukpa na nian. Ukhian ukhian u gha kẹlẹ ẹre mwẹ obọ. 1,000, 1,000 every day. Ọ gha zọ ẹmẹ. Ọ ma rhie ẹmẹ ukpa. Ni rhie ne 15,000 na. Ẹghẹ ma na ma rẹn mwẹ. Ọ ye nọ mwẹ ẹghẹ ọ vbe si mwẹ ọghe ne bọghẹ. 15,000 ọ khian miẹn sẹ. U miẹn egbe, I ma fian ye eva na, igho ni ma fian ye eva. Mẹ vbe rhie 15, wẹ vbe rhie 15. A rrọọ vberriọ. Ọ wẹ do ye police ya mu mwẹ. De te I ghi la egbe Libya, u do si mwẹ igho. Wa igho na. Only that is supposed to go mana wẹ. Eh? U do si igho koko, si igho koko. Uki agba, u do miẹn ẹgba. Ikhẹ wẹ, ikhẹ wẹ ma e wẹ nọ. Sasu o, odi o. Ghẹ ọ ghi mẹ wa ma zẹ, igho ya ni wa ya fẹfẹfẹ, egbe mwẹ na rriọ ẹre yi. Egbe mwẹ ya wa shoot at. Ọ gia gele rẹn wẹ gele wa rri igho. Ọwọ na wa koko na wa mu nọ zuọ kpa. Iye ru ya. Ihoba! Osanobua. I? Do ghi na viẹ vbe obọ na wọn nọ dẹ na. Wẹ ma i kọlẹ nene, vbe iran tie. A ma i kọlẹ. I kọlẹ Festus, I kọlẹ nọmba ijo. Ijo wẹ, ya wẹ ghi rre evba ni, ya wẹ park nẹ. Ya wẹ kpa nẹ o. Ihi, okhuo ne ọ khuọla khin. Ọghe mwẹ ma sẹ Osasu o. Sasu gbe. Ẹyi. Brother. The brother nọ ni. Ẹyi mwẹ ma. Emwi ya ne wa ta sẹ, I ya wa la. Ubẹ ne ọ wa kabọ la mẹ ọsẹ vbọ, ọ i wẹ, I ghi vbiẹ rẹ ne ore, wẹ ọkpa vbe vbe ọ rriọ, ọ la wẹ egbe. Ghẹ iran rre vbe akota na do nọ sa. Levba sẹ evba, I vbe khama iran eso nẹ wẹ akota vbe na, iran bu wẹ a die owa wẹ, wa miẹn iran rhie nian. Ah, brother. Iya, ẹ wọ rhie nene wa. Iya ye igho ni, ọ guẹ. Ẹdẹ fiafia ma iran rre, I miẹn feel iran gbe iran. Wa feel iran gbe iran, ọ ma ma vberriọ. Rhunmwuda, iran wa rre. Fẹko wa present wẹ nian, iran wa fẹko miẹn wẹ igho. Ẹhẹn, epa dọmọ. I wa dẹ na ire nẹ, ọna ni iran rre. Epa dọmọ. Mẹ te a ọghe, ẹ gha kota nẹ, ẹ gha ma wẹ ne u ya. Ota, u khama wẹ ne a de ota, I na do ro ẹ, I na wẹ, wa do mu mwẹ mu kan bo, I na wẹ ota ni, wẹ wẹ ne I ya de ni, ugbẹn so mẹ I ke rre, ota ni pick up ni wẹ da gba ni. Wa rẹ ni yọ nẹ wa rẹ. Ne ma ho ne ọ ye vberriọ, ọ sẹ I na wa vbe rre. Ẹghẹ ne iran rre na kẹ ota kpa eva. I vbe mu igho mẹ. Wẹ vbe, ne ọ biẹ vbe ọmọ, a wu vbọ yi. Idara mẹ vbe wa wẹ mẹ te ọghe I vbe ma wu ọguan nẹ mẹ. Ẹ, I vbe ma. Ọguẹ guan rri. Ẹ vbe ma rri igho mẹ. Emianmwẹ ne ọ khian kpọ ẹ vbe ma. Ọ ghi rẹn wa. Ẹ vbe ma, vbene u ye emianmwẹ fi ẹki ni, emianmwẹ ne u khuọnmwi unu na ru ukhunmwu na, emianmwẹ ni ọ gha kpọ ẹ. Mẹ sẹ ma tuẹ khama wẹ egbe rran wẹ. Egbe wa rran. Ọ rran. Wẹ la wa nu rhie iran nian. Deghẹ vbene I ya guan, I guan si. Ya guan. Ẹ ya guan fua na. Ẹhẹn, kọ sista. Kọ sista. Ẹ vbe ma. Igho mẹ. Ẹ vbe ma, okhuo na ghẹ. Kherhe ọ kẹ nọ suẹn aro vbe iye. Dọ ẹ. Ẹ dọ ni na re. Uwa dọ ẹ. La wa dọ. Ah, ọ sa o. Sister, ọtẹn mwẹ nọ diọn na. Ẹhẹn. Why is she ọtẹn nọ diọn? Ya gha ọtẹn nọ diọn, de nọ ni demu. Epa, ọtẹn mwẹ nọ diọn na. De nọ ni demu, ọtẹn nọ diọn, gha rre ba, gha, gha, gha. Ọtẹn nọ diọn, igba, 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 igba. Mẹ gha rre gha ni, gha osa. Wa, wa. Nene wẹ viẹ yi wẹ. Nene wẹ viẹ yi o. Ọwẹ, ọwẹ wa ma. Wẹ zẹdẹ a ni gore. Ma mẹ fẹ ebo na. Vbene u ma na rhie igho mẹ, emwi a ya wẹ miẹn. Sister, wẹ na nọ tiẹn nọ diọn, maybe dọ mu nọ tiẹn nọ diọn. Ọ ma kẹrẹ, ọ ma kẹrẹ nẹ. Igho mẹ. Nọ diọn nọ ni, i khama nọ rhie ghẹrẹ a. Ghẹ, wa emwi ne Emmanuel la, wo wa nu ya rhie iran gian. Ẹ gie emwa do a disgrace ma, wa ma. Wa ma emiẹn. U kere ti wa na kẹ wẹ a. Ni wẹ, beba, wa gia fẹko wẹ, vbene u ta ẹba, ọmọ na, ọ ghẹ vbe zẹ ye. A zẹ ye kakabọ. Wa bẹghe ne ọ fe ebo na na, wẹ ne ọ yi ne ọ wu mẹ na, u ya rhie iyẹrẹ na. Emwi mẹ yo ne imẹ tama uwa eva ne ọ i kẹ na nẹ, ọ re ya yi ọtiọnrẹn ne ọ tie, ne ọ la ọ. Ne ọ khuọ ha mẹ, Jesu igho mẹ, igho ne ọ ghi kẹ ọgbugba, ọ i so wa nene. Epa, dọghọ ni nọ. Dọghọ ni nọ, wa vbe ma. Ẹghẹ ne I na zẹ igho nẹ, ọ ma tama wẹ iran khuiọn ha nẹ, I kere ovbi igho mẹ. Madam, mudia nẹ. Ma bẹghe vbene epa na ya ta ẹba. Mudia nẹ, sister, mudia. Bẹghe vbene egbe irẹn vbe wẹ ma nẹ vbe owa na. U ma bẹghe vbene epa na ya ta ẹba. Wa gie ya rrie owa. Ghẹ, vbene ọ ye, wa gie okpia na rrie ya rrie owa. Iran mẹ dẹ ma, iran mẹ dẹ ma. Ugbọrriọ, ugbọrriọ wa. Iran mẹ dẹ ma. Dọghu wọn mẹ tie wa nọ rọ nọ. Ẹ tu ahọn rẹ nẹ, I rhie wẹ sẹ Osa nọ mwẹ. Osa ni. U rhie sẹ Osa nọ mwẹ wẹ, o ma rhie, ọ ma kan mwẹ.